Ah, ya. Udah, Dim. Capek banget nyari. Tapi alhamdulillah dah, Alek dapat banyak. Tapi kalau dipikir-pikir anak-anak di pos gak ya? Ah, gue ke pos aja nih. Tapi gue beli makanan dulu lah buat anak-anak. Masa iya gue kagak beli? Kasian Japri. Japri. Japra. Japri. Jali. Mamat. Gawe. Udah. Iya, Bu ya. Oh, jalan dulu. Apaan sih? Lagi main kudu. Maaf. Maaf ya. Tuyul. Oh, puyuh, kalau teplok, kalau puyuh. Jelas. On. Widih, bocah-bocah tuh lagi pengen gundu. Gangguin ah. Wih lah, sepi amat. Di pos kagak ada. Sini kagak ada. Kan mendingan gue ngopi, ketahuan, ambil nungguin. Ah, elah. Bu, Iya, geli. Beli, beli apa? beli kopi Kopi apa? yang coklat. Apa tuh? Tapi Romane cemong kemana? Cemong lagi tidur. Ya Allah, namanya umur kadang tahu ya. Tidur. Tidur. Ya udah Bu, kopi ya. Iya. Satu. Iya. Elah. Apaan lagi nih? Mana anak-anak ya? Sepi banget. Ikutan dong. Ikutan. Kang gacha nih. Yang bagus nih. Biasanya hoki nih. Gue apa jalan gue nih? Jalan, jalan. Mana lagi? Jalan. Jalan nih. Kapan di jalan? Kapan? Enak gue. Kapan di jalan ini? Siapa nih? Oke. Satu, dua, tiga. Kita bagi dua aja. Lu sono, lu kesini. Ayo, ayo sini. Cipri. Kipli, Cipli. Kipli. Kopinya. Iya, Bu. Makasih, Bu. Iya, sama-sama. Bentar, Bu. Nah, makasih, Bu. Elah, enak banget ini. Gimana dah? Tapi kalau gue minum, anak-anak gak kebagian. Kan bocah-bocah itu nggak pernah bawa duit. Oh, biarin dah, minum aja dah. Ah! Rumput. Wah, elah enak banget. Ada yang kurang tapi apaan ya? Biarin dah. Kurang mau kagak, yang penting gue ngopi. Aneh ya. Japra. Habis ngapain lu? Ngos-ngosan begitu. Lu ngos-ngosan? Kejar-kejar bocah. Kejar bocah. Ngapain lu? Gue tau lah haus kan? Lu minum tuh, coba. Lu mau kenapa dikejar bocah? Tadi lu kan iseng gabut, nggak ada siapa-siapa. Jorok, ngomong jorok. Gabut. Oh iya, terus? Bocah di main gundu di depan sono. Gue ikutan. Gue sentil, nggak kena. Jorok lagi, jorok. Sentil. Oh iya, terus? Sentil nggak kena, gue sentil nggak kena. Gue gundu belum gue pegang ternyata. Gue kesel, gue aur-aurin gundunya. Tiba dikejar. Gue tadi juga. Nggak mungkin. Lu biar seru aja kan gitu. Sama-samain. Serius gue. Tadi gue habis. Nganter orderan. Alhamdulillah banyak nih gini. Ah, iya, beli dong. Makanya gue beli kopi. Kopi dong, iya tuh. Iya lah buat gue. Gue lewat nggak sengaja. Kelindes tuh gundu. Gundunya tapi bocahnya lu lindes. Kepala aja tuh. Terus dia dikejar, lu kejar juga? Enggak dikejar. Lu gak dikejar. Tapi gue dikatain terlalu puyuh. Gue balas terlalu dadar. Nggak mau kalah gue. Ini pala lu gak bulat ya kalau lonjong nih. Kata balado ya. Lo mesen? Ya, ini gue pesen bayarin ya. Ye. Ya oke, sip. Kan gue banyak orderan. Oh. Aja. Es anggur satu. Iya. Kayak lagu. Apa? Anggur merah yang selalu memabukkan dirimu kasih oh deh. Mantap ya gitu ya. Ini nggak ngomong sih. Siapa? ya? Jali, Mamat, paling mana? Jali dia habis ini. Siapa itu diketokin? Jali dia pergi. Jali pergi. Duh, kagak ngomong-ngomong nih. Tahu dia mau pergi kemana? Mamat mana? Gawe. Nggak ngomong jorok lu. Ngomong jorok. Kerja, kerja. Oh kerja. Tapi ngomong-ngomong, Apa yang diomong? lihat dong. Oh, beli di abang-abang yang lewat ya? Mata lo. Apa sih itu? Gue bisa lamaran nih sama orang klender. Yang bener Eh, mau sama lu. Mau. Cakep. Serius? Coba lihat. Keturunan Jepang. Buil. Apa namanya? Ya. Iya. Itu gak sesengan. Itu Mamat nonton dari itu apa? Bu, teman saya aus nih, Bu. Iya. Cemong mana, Bu? Ya iya. Apa sih? Hah? Dia mau kemana emang? Namanya umur gak ada yang tahu kita. Innalillahi. Gitu Orang Pak, tidur, emang. orang tidur lo. Oh. Gila lu. Bu, Sama Pak. Bu. Iya. Sekali lagi dapat piring, Bu. Eh, dapat Oke, ini. rawat. Cantik ya. Mana sih es gua? Sabar lagi dibikinin. Tadi gua dateng, Itu siapa itu yang diketok anak kita? Udah bisa kemong. tidur bangun, aku tidur mulu. Siapa yang pesen es? Saya. Lu kan udah kopi. Yang ini masih di catatan. Terima kasih, Bu. Iya. Bu, mau kemana, Bu? Mau masuk? Walung. Ya, walu. Ya, ya, gila kagak bisa dieman sama sekali. Tapi tumbe-tumbe. Ih. Bocah kagak. Ganti lo gundu gue lo. Ganti, Ganti apaan? Gundu. Gundu gue hilang. Di walung. Ya. Iya. Ada. Walung. Gak ada di toko. Toko apaan, Gundu? Toko bangunan. Iya ada. Di Enggak. Orang nggak Ganti sengaja. lo. Ganti lo. Ntar gua ganti. Lo ada ATM enggak? Ada. Gila bocah ini punya ATM anjing. Jadi ntar gua ganti. Sekarang itu kasih dua. Lu gua pulang lu. Motor lu nggak bisa jalan tuh juga. 2.000. Gak ada, cuma segini doang. Jadi kasih semua. Kan lo tahu duit gua banyak habis narik. Eh, ngantri satu-satu. Salim, Lim. berdua. Sana berdua. Berdua. Nih. Oke, sip. Ya, Pra, duit gua habis, Pra. Nah, katanya lagi banyak duit. Lah lu bayar gini pakai apaan? Kan nyatet catatan. Ya nyatet-nyatet juga gue juga yang bayar. Ya itu narik lagi, Pli. Ya, kata gue capek. Iya. Mana sebulan lagi? Kan udah lama nggak boleh capek. Oh, iya. Semangat tambah capek itu sih. Duit gue, Pra. Gila, lu sih segala ngelindes itu gundu-gundu padi. Lah lu ngacak-ngacak. Kalau gua nggak sengaja, lu sengaja. Kagak. Ah, elah, Kesel pusing gitu kepala kalau gue. kena-kena. Mana sebulan lagi? Bis, gue Pra, Pra. Gila tuh aja. Astagfirullahaladzim. Apa ntar larian? Hah? Apaan sih lu, Bang? Tadi gue liat anak bocah belakang lu paling gede. Ini gue nggak tahu. Gue lagi ngomong, jangan berisik. Weh. Nggak gitu, Bang, nggak gitu, Bang, nggak gitu. Serius, liatin gua. Kenapa emang? Nggak tahu. Lu diem lu jelek. Maaf. Lu kemarin disiram sama yang ini. Beli. Bukan. Iya enggak, ini dia. Gue nggak ikutan, Bang. Maaf, Bang. Gas, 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 Bang. Lu jangan ngegas gitu ngomong-ngomong itu. Paling gede, berisik. Oh, yang di jalanan. Kenapa sih jangan main? Bang, jangan, jangan. Diem. Diem makanya lu. Bukan perang. Kenapa? Lu tanya anak kecil ya? Anak kecil bilang lu paling gede. Tahu kok emang. Lu diem, diem, diem. Jangan dipegangin, gak bisa mukul gua. Nah, Gitu, dia mau pukul lu. Hah? Apaan sih? Diam, diam, diam. Lu diam, lu diam. Gua lagi ngomel. Iya, gue tadi yang lari minta maaf ya, Bang. Minta maaf, minta maaf. Nggak baik, nggak baik, Bang. Nggak baik. Ngomong baik-baik, Bang. Ngomong baik-baik, Bang. Jangan, Bang, ini pegang temen gue, gua. Bang. Bang, temen gue, Bang. Kasihan, Bang. Anak yatim, Bang. Enggak, lu yang anak yatim, Oh iya, anjing. maaf, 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 maaf. Dia belum yatim kan? Belum. Ayo. Gue bikin yatim loh. Jangan, jangan jadi temen lu dong. Jangan. Gua sih kagak tau menau. Narik. Udah bang, sana bang, pulang pulang bang. Siang bini di rumah nungguin itu. Ya Allah, illallah. Kena gue dong. Astagfirullah. Maaf, maaf, maaf. Lo sih, Pra. Ini semua gara-gara bocah. Makanya lo jangan pernah jalin bocah. Ngerti kagak? Ah, elah. Cengkeh banget. Duit gue habis. Raib, kena ganti rugi. Gue ingetin sekali lagi. Kalau bocah lagi main, jangan gangguin. Pakai gue, pakai sama Japra.